Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom, yog thaum nej saib kuv daim video tag lawm yom, thov pab subscribe thiab kov like kov share rau kuv na yom. Thov ua tsaug ntau ntau na yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no peb twb ua movie rau tus Nab Khoom na yom, nyob rau Luam Phab Npas na. Tsis tso li, koj nyob twj ywm koj thaij, koj thaij. Tsis, koj thaij, koj thaij no, koj thaij no. Thaij ces noj co ne, noj co, ces koj nco ces koj txiav kiag ces koj los ces wb los sawv no, wb los sawv no ces koj rov qab thaij kiag qhov txawb ntua no ces no. Es npe ua yaj txawb ntua no, ob leeg yaj kiag txawb ntua no, ua no thib khwv yaj no ntua. No mas zoo nraug sab. Ib, ob, peb. Koj tis ntshai mob los. Ntawd thiab. Ntawd thiab.